Halo teman-teman YouTube, ketemu lagi. Halo, gimana kabar? Semoga dalam keadaan sehat ya. Dalam keadaan pandemi corona ini sungguh menyita sekali perhatian kita dan dunia, sekaligus sebagai bencana kalau menurut saya. Karena gimana ke bencana, memang dimana-mana kita dibuat susah olehnya. Oke teman-teman, kali ini kita akan belajar lagi, yaitu belajar bagaimana upgrade RAM. Pakai RAM dimana di laptop HP. Nah, HP ini banyak peminatnya di laptop ini karena murah-meriah dan banyak fiturnya. Oke teman-teman, yang saya upgrade ada laptop HP 14S seri, ini dia 14 CF 1046 TU. Ini dia. Ini sekaligus menjawab dari pertanyaan teman-teman yang gimana caranya mengupgrade. Oke teman-teman, ini dia, saya belikan RAM 4 GB dari Adata, yaitu DDR4 266, karena bawaannya adalah DDR4 266. Jadi saya aman aja supaya nanti tidak ada masalah atau tidak mau booting. Oke teman-teman, kita mulai aja yuk. Pertama kita buka dulu bautnya, yaitu ada di 1, 2 dan lainnya ada di ini belakang dari karetnya ini. Oke, berarti kita harus mencopotnya dulu nih. Oke, copot. Ada satu baut di sini. Kemudian satu lagi karetnya ini. Oke, setelah copot dari karetnya, berarti ada berapa ini? Berapa baut? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jadi ada 6 baut teman-teman yang harus kita copot atau kita hidupkan. Oke, pakai baut plus aja seperti biasa, bukan baut spesial. Setelah buka baut, dari 6 baut kita bukanya dari depan teman-teman, dari sini. Nah ini agak beda nih teman-teman. Ya teman-teman, jadi ini harus dicongkel pelan-pelan dari sini, pelan-pelan ya, kawas patah atau pecah di sini ya, karena plastik. Saya pakai SIM card kayak gini nih. Bukan SIM card, ini bekasnya kartu pembelian, atau maaf, bukan sponsor. Tapi yang penting pakai yang plastik aja atau yang lembut supaya nggak patah. Ya, kalau udah ini copot, kemudian kita balik, terus jadi kita copotnya dari sini lagi, dari bawah lagi, dari sini. Nah, ini udah copot teman. Nah, kayak gini penampilannya setelah dibuka. HP 14S untuk upgrade RAM. Nah, kayak gini. Jadi ini ada 2 slot, DDR4 266, yang satu sudah satu slot tersedia. Sepantauan saya ini bisa maksimal upgrade 8 GB aja teman-teman. Tapi berhubung kontrolnya Intel ini sebenarnya bisa mampu 64 GB, tapi saya nggak yakin karena by teori aja 64, tapi sebenarnya muatnya aja 8 GB aja. Oke teman-teman, sebentar, ini kita upgrade aja pakai
DDR4 266 Adata. Ntar saya cari pisau dulu atau cutter. Ya, saya dapat cutter nih. Bentar saya buka dulu. Ya, saya buka, kita ambil dari sini. Mana ini? Sepele tapi bikin orang kesusahan untuk buka nih teman-teman. Oke, wait. Supaya aman. Biasanya saya pakai obeng, nah, pakai gini, tapi enggak deh. Khawatir ada cupnya. Oke, sini aja. Oke, tahu gini. Oke, nah ini ya bisa. Jadi hati-hati ya, khawatir patah. Oke, sudah. Ini teman-teman, kita masangnya gini aja. Ini masang rem ini hati-hati, karena pasti tidak akan terbalik. Kalau terbalik akan patah atau tidak sesuai dengan housingnya. Oke, gini aja pasangnya teman-teman. Nah, gini. Oke ya, ini udah klik, pasangkan aja, udah gini, dan tekan aja. Nah, udah bunyi klik kayak tadi. Gimana? Jelas ya teman-teman? Oke, jadi 4 GB, 4 GB harusnya 8 GB. Jadi maksimal 8 GB sepengetahuan saya. Walaupun Bytory bisa 64 GB di Intelnya sendiri, di website Intelnya, bahwa Intel Celeron ini mampu 64 GB, tapi saya nggak yakin, cuma sepengetahuan saya bisa 8 GB aja nih. Dan ini ada slot SSD NVMe ya teman-teman. Jadi NVMe. Sehingga saya nggak support. Nanti mungkin kalau ada waktu dan punya stok, semoga saja saya bisa buat untuk upgrade SSD-nya. Oke teman-teman, udah selesai. Seperti ini upgrade RAM dari HP 14S seri 14S ya. Jadi hampir semua tipenya sama aja, caranya seperti ini. Oke, itu aja. Oke, kita nyalakan untuk deteksi apa enggak. Seperti biasa langsung aja daripada lama, karena masanya itu agak lama. Sebentar, saya buka dulu untuk cek terdeteksi apa enggak. Oke, nyala teman-teman, cek. Oke, udah kelihatan Windowsnya ini ya untuk bootingnya. Untuk cek hardwarenya, pengenalan dari RAM Adata DDR4 266. Jadi agak lama bootingnya karena belum SSD ya. Ya teman-teman, mau booting, kita cek dulu bisa deteksi 4 GB atau enggak, 8 GB atau enggak, karena harusnya 4 tambah 4 8. Oke, cek dulu di sini aja, di task manager. Oke, tunggu dulu sebentar. Oke teman-teman, ini cek RAM-nya berapa ya teman-teman. RAM-nya sudah tinggal segitu banyak. Oke, terkasih teman-teman, berhasil ya. 8 GB ya teman-teman. Ini 8 GB, yang available 5,7 GB. Jadi yang terpakai sudah 2,2 GB sendiri. Oke, mantap. Jadi gitu ya teman-teman, cara update-nya RAM di HP 14S seri Intel Celeron. Ini speednya jadi 21/3, karena memang Intel Celeron itu memang supportnya kecepatannya 21/3, kan, tapi dipasang 266 bisa,
2400 bisa, jadi aman. Gitu aja teman-teman. Jadi lebih fleksibel. Jadi saya pasang yang 266 tadi, dia akan menyesuaikan kecepatan di bawahnya, yaitu 2133. Oh ya, tapi saya ingat mas teman, saya revisi tadi di awal bilang bahwa rem bawahnya 266 ya, ternyata keliru, 2133 ternyata ini. Atau memang ya bawaannya itu memang dari kecepatan prosesornya menyesuaikan. Itu udah basic teman-teman. Jadi beli RAM 2133 oke, 2400 oke, 266 juga oke. Jadi yang penting DDR4. Oke teman-teman, itu aja upgrade RAM dari HP 14S saya Intel Celeron seri 14S. Jadi agak sulit bukanya casingnya, jadi teman-teman harus hati-hati ya. Itu aja, kenapa enggak dibuatkan tersendiri gitu aja ya. Oke teman-teman, gitu aja. Terima kasih telah menonton. Stay safe, jaga diri, jaga kesehatan, and cheers.